Եւ այնուամենայնիվ Դանիել Վարուժանի որոշ ստեղծագործություններ արտահայտում են հեթանոսության իսկական ոգին, որը նաեւ համապարփակ օրհներգության, առատության, ծիլ ու ծաղկի, բերկրության, սիրերգության մաղթանքն է աշխարհի չորս կողմերին։ Արևելյան կողմն աշխարհի խաղաղություն թող ըլլայ, ոչ արիւններ, քրտինք հոսին լայն երակին մէջ ակօսին, ու երբ հնչէ կոչնակն ամէն գիւղակի, օրհներգութիւն թող ըլլայ։ Արեւմտեան կողմն աշխարհի բերրիութիւն թող ըլլայ, ամէն աստղեցող կայլակի ու ամէն հասկ ձուլէ ոսկի, եւ ոչխարներն երբ սարին վրայ արածին, ծիլ ու ծաղիկ թող ըլլայ։ Հիւսիսային կողմն աշխարհի առատութիւն թող ըլլայ, ոսկի ծովուն մէջ ցորեանին յաւէտ լողայ թող գերանդին, ու լայն ամբարն աղուններուն երբ բացուի, բերկրութիւն թող ըլլայ։ Հարաւային կողմն աշխարհի պտղաբերում թող ըլլայ, ծաղկի մեղրը փեթակներուն, յորդի գինին բաժակներուն, ու երբ թխեն հարսերը հացը բարի, սիրերգութիւն թող ըլլայ։